Hello guys, welcome back to my channel. So hari ini ada di rumah jauh. Hari ini ada nenek aku, ada om aku di belakang sini. Aku hari ini akan membuat homemade squishy. Ya, ini tuh kemarin udah buat sih, tapi ini aku buat lagi. So gimana ya homemade squishy-nya? Okay, let's get started. Okay, untuk best wish pertama aku punya kuti kreatif mango yang mini. So nggak slow. Kita naik squishy kedua. Squishy kedua aku ada astronomy book yang mini. Lumayan slow racing. Kita next untuk squishy ketiga. Squishy ketiga aku ada ini pensil squishy, tidak slow. Ada tagnya. Jadi ini aku akan bikin squishy yang belum ada OP-nya atau original packaging. Tapi sebenarnya ini aku kasih sendiri sebagai packagingnya. Next, squishy keempat. Aku punya ini emoticon bear squishy ya. So kita akan squish sini. Wow, so slow. Ini lucu, ada hatinya. Awe. Kayak Minnie Mouse. Ini ada tagnya juga. Emoticon breast squishy. Imut banget. Kita harus coba squish. Oke, kita next. Sekarang kita masuk ke daftar OP yang ada original packaging. So yang untuk pertama yang ada packagingnya ada ini aku gak tahu apa buat sendiri. So ini aku namain parent squish. Ini bertema teman HUT RI ya, 17 Agustus. Jadi ini rambutnya aku kasih merah putih ya. Ini nggak slow, emang aku bantu. Kayak Minion. Oke, kita next. Ya. Ada ini squishy cake. Emang sih ini beli, tapi aku masukin ke sini. Gak apa-apa lah. Ini udah original packagingnya. Gak slow, jadi kita akan masukin ke daftar ini. Oke, kita next.
Selanjutnya aku punya squishy coklat coklat squishy. Jadi ini tuh ada kayak coklatnya di sini. Lumayan. Ini lucu banget imut coklatnya. Ini sebenarnya kayak warna bukan coklat sih ya. Dia nggak buta warna ya guys. Tapi nggak apa-apa. So kita next. Untuk selanjutnya aku punya replika squishy. Itu ada tesnya ke Hello Kitty Sweet Cafe. Ini kedengaran banget. Kita next. Kalau aku masuk ke daftar yang enggak deh. Oh ya ini cat cloud yang dilumuri oleh selai strawberry. Ya. Oke. Kita akan squeeze. Ini nggak slow ya. Jadi langsung banget. Tadi dari spawn. Kita next. Selanjutnya ada squishy watermelon squishy yang ini watermelon squishy hijau putih balik. Next, aku punya mini rainbow cake, tapi ini nggak bener-bener ya, soalnya rainbow cake kan cuma ada ininya. Ini aku kasih strawberry, tuh baunya tuh enak banget kayak permen. Emang aku kasih kayak gitu. Hey, ini rainbow warnanya, rainbow banget. So kita akan squish. Slow kita akan buka dari packaging. Nanti aja deh. So kita akan buka dari packagingnya. Oh salah. Oh ya. Hidung itu. Wish. Sebentar ya guys. Salah sedikit ya guys. So kita akan squish strawberry-nya. Masukkan lagi dari packagingnya.
belakangnya putih ya guys. So ini adalah squishy terakhir aku dan squishy yang paling jumbo menurut aku ya. Ini ada Ponimaru Bear Pancakes yang mini mungkin ya. Ya sih. Jadi agak-agak nggak mirip. Mau sih kayak packagingnya yang asli. Ini tuh yang blueberry ya guys. Nah kan squish jumbo banget deh. Berat banget. Wow, lumayan slow. Oke guys, itu guys squishy aku. Dadah. Wow, so bounceable. So ya, jangan lupa like video aku. Jangan lupa komen di bawah. Nanti aku bikin challenge apa lagi. Beneran kalian komen aku pusing banget. So jangan lupa subscribe channel aku yang benar. Ada Liana Ura Belva Kenanga. Dan jangan lupa share video aku yang cuma kayak gini. So ya guys, bye bye. Jangan lupa ikutin terus ya keseruan aku teman-teman. Oke. Bye bye guys.